Thank you.
Vet ek at ek hek vindga media natra larniu geirilnda vrok gevinovni sjálfr sjálf me. A þeim meði mangi vet vers han af rotum ren vid levi mig sandl ne vid horni nysta ek nidr nam ek upp Pandinam fellig aftur þaðan Fimbuljóð nýju name kaffinum fræjusin í Bölfors bestlóföður og ekk drukk of gatins dýra mjadar á sín óðreiri. Þannam ekk fræfast og fróður vera og vaksa og velhafas. Orð mér af orði ors leitaði. Verk mér af verki verks leitaði. Rúnar mun þú finna og ráðna stafi mjög stóra stafi, mjög stína stafi, herfaði fimbulþulur og gorðu gingrein og reist roft rökna. Óðin með ásum en fyrr alvum dæ, dvalinn dvergum við rjótnum fyrir. Ekri sjálfr sumar. Veistu verist að skal? Veistu vera Veistu, vei blóta skal, veistu, vei senda skal, veistu, vei sóa skal. Betra óbeðit, einsi of blóti, eis til gildis gjöf. Betra ósend, en se of sóit. Svathundrum reist fyrr þjóð,